Noj qab thiab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom phooj ywg, nrog rau tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tuaj txog rau hauv kuv tshooj uas tshuaj ntsuab uas kuv qhia rau ntawm no. Ua ntej peb yuav los mus sib tham txog qee yam tshuaj ntsuab yom. Yog leej twg nyiam txog thiab nyiam siv Hmoob li tshuaj ntsuab qee yam kws uas peb Hmoob ib txwm siv yom, no ces nej pab nias đăng ký lossis subscribe rau thiab nias lub tswb thiab pab chia sẻ rau tej phooj ywg kom nrog soj qab thiab kom paub siv txog qee yam tshuaj kws uas peb yuav tham rau hnub no yom. Xws li hais tias nyob rau tus nroj nej pom li ntawm no, tus nroj ntawm no no ces tsis paub tias nej puas yog hu xws ib yam li peb hais tias tus nroj tshuaj tsaug zog yom. Tus tshuaj nroj tsaug zog ntawm no no ces nws zoo ua tshuaj kawg nkaus yom. Thiab ua ntej kws qhov uas hnub no peb yuav los mus sib tham no ces xws li tias muaj ob yam yuav los rau peb tham hnub no. Yog tias cov phooj ywg, cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws, yog leej twg tsis nyiam txog Hmoob li tshuaj lossis tsis nyiam txog tshuaj ntsuab yom, ces nej nkag los txog ntawm no xwb ces nej tawm mus los tsis ua li cas. Ho yog tias cov phooj ywg nej leej twg nyiam txog tshuaj ntsuab no ces nej ua siab ntev thiab mloog kom tag es nej thiaj li paub siv na. Xws li tias nyob rau tus nroj tshuaj tsaug zog ntawm no no ces tsis paub tias nej hu li cas yom, tiam sis txawm tias yog peb yuav hu li cas los tsuas yog hais tias nws yog tib tug xwb mas yom. Tus ntawm no ces yog tias nej kov li no ces nws yuav cov nplooj yuav tsaug zog li no na. Zoo xws li nej pom no ces lawv, ces peb thiaj li muab hu tias tus tshuaj tsaug zog yom. Xws li hais tias peb yuav los nkag mus rau hauv yam thib ib tso yom. Yam thib ib ntawm no no ces nws pab tau rau cov tib neeg, peb cov tib neeg laus lossis tsis hais cov hluas huv tib si. Peb pheej mob duav mob peb tej qi txha tej na yom. No ces tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug uas zoo kawg nkaus li na. Thiab yam thib ob uas yog hais tias cov tib neeg uas nws pw tsis tsaug zog kiag yom, tiam sis qhov no kuj yog feem coob kuj yog los rau ntawm cov neeg laus uas lawv thiaj tej zaum lawv kuj hais tias pw tsis taus thiab yom, ces kuj ua rau yus pw tsis tsaug zog. No ces peb yuav los mus tham txog qhov kev siv na. Xws li tias qhov kev siv no ces nej mus hlais kiag cov uas txij ntua nyob saum npoo av no, tsis hais cov nplooj cov kav no huv tib si, tsuas hais tias tsis yog cov cag hauv av xwb yom. Nej mus hlais tsuag tsuag cov saum no xwb ces nej coj los muab tsuav tsuag tsuag thiab ziab kom qhuav qhuav li. Ces thaum nej ziab tau qhuav qhuav ntawd lawm no yom, ces txawm yog tias tus tib neeg uas nws yuav mob duav, mob rau nws tej pob qi txha tej yom, no ces nej mus muab cov ntawm no, thaum nej twb muab ziab tau qhuav qhuav lawm no ces nej mus tsuaj ib nyuag nyuam tes li no coj los mus rhaub kom npaum li yom, nej rhaub kom ntev ntev thiab kom cov tshuaj ntawd los los yom. Ces thaum nej rhaub tau li ntawd lawm no ces nej muab cov ntawd coj los mus haus na, ces nws tuaj yeem yuav mus pab tau rau cov tib neeg uas muaj tej kev mob xws li hais tias mob pob qi txha lossis mus mob rau yus ib ce tej yom. Feem coob kuj yog los rau ntawm cov neeg laus muaj hnub nyoog tsawv es lawv thiaj ntsib tej kev mob no ntau xwb yom. Feem coob cov hluas ces tej zaum kuj yuav tsis tau paub txog tej yam mob xws li no. Thiab qhov thib ob yog hais tias koj pw tsis tsaug zog no ces koj kuj ua tib yam nkaus li ntawd thiab yom. Koj kuj yog hais tias muab cov no rhaub haus thiab xwb na, kuj yog koj ziab qhuav thiab rhaub haus ib yam nkaus li qhov kuv nyuam qhuav muab tham tag los ntawd yom. No ces thaum nej rhaub tau tag cov tshuaj ntawd lawm kuv xav hais tias thiab kuv ntseeg hais tias yog nej haus lawm tej zaum yog koj roj ntsha haum no ces nws yuav tuaj yeem thiab pab thiab daws tau koj tej kev mob nkeeg lossis koj qhov kev kws uas koj pw tsis tsaug zog ntawd na. Tiam sis mas kuv muab tham ib los li no thiab yom, cov niam ua txiv phooj ywg sawv daws, peb yog tib neeg ces tej zaum peb ib leeg yuav muaj ib yam roj ntsha, peb roj ntsha yuav tsis sib thooj, peb yuav tsis sib haum. Tej zaum yog tias koj haum rau tus tshuaj no lawm tej zaum koj yuav tsis haum rau tus tod, yog tej zaum koj haum rau tus no lawm ces koj ho tau txais txiaj ntsig ntawm tus tshuaj yom. Ho yog tias koj sim tus no es koj ho tsis haum no ces koj tsum tau mus sim dua lwm tus tshuaj ntxiv na yom. Tsis yog tias peb muab tham li no hais tias, es kuv muab tham li no tsis yog tias ib tug tug nws twb yuav siv haum yom. Tiam sis nyob rau ntawm koj roj ntsha thiab koj cov ntshav nws mus haum rau tus tshuaj no ces koj thiaj yuav haus tag koj thiaj yuav tau txais txiaj ntsig thiab koj thiaj zoo sai sai ib yam li ntawd na. Yog tias koj roj ntsha tsis haum no ces tej zaum koj yuav haus kom ntev tsawv tej ces nws thiaj li yuav kom koj haum rau tus tshuaj yom, ces nws thiaj yuav pab tau koj na. Ces nyob rau hnub no kuv twb muab ob yam kev mob nkeeg thiab xws li tias ob yam kev siv qhia huv tib si thiab muab tham tso rau ntawm no huv tib si lawm. Cov ua niam ua txiv phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug, vam tias nej saib tag lawm nej yuav to taub thiab nej yuav siv, nej yuav tau txais txiaj ntsig yom. Thaum nej saib tag lawm no ces yog tias nej pom hais tias nws muaj nuj nqis thiab muaj txiaj ntsig pab tau rau nej tsev neeg yom, ces thov nej pab đăng ký lossis pab txhawb nqa rau kuv tshooj ntawm no thiab uas kuv tseem yuav coj peb mus tham txog Hmoob tshuaj ntsuab ntau ntau yam ntxiv yav tom ntej. Es cov ua niam ua txiv vam hais tias nej yuav pab txhawb kuv thiab yom. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na yom.